Jo, don marli, nungve ke hedi, nithom kechok pini abang tarik ke 24 anungve lo don atum. Jo, nungve abang hedi, monit dopiklo. Jo, penang an thom ta vanglo. Alam ta vang-etlo nungve abang ke. Jo, anke penap abang ke, pining ningkan 2024 aningkan abang ke hedi don atum, penap abang ke niphai 25 arni lo, penap abang ke hedi angdong kitim mate pining ningkan 2024 aningkan abang ke penap abang ke pajutlo. Jo, latum aphan de, men arjupo. Koson ni pining ingdeng 32 Karbi Lammet Ameipi nanglitum pen pilo pudunji ke pu. Pachini tha. Nang ke na sa dreng, sama ko. Nang ni olo ke dam hui ta arjudun long la chua chua la. Nangli Hamren havar pen di ladak nangli pi pilo chepatedun ke? Ni hirjir hirjir. Hirjir. Patumi kopi ahirjir amen kopilo ni? Ni hirjir amen Elamet Lamchong. Elamet Lamchong di. Anke ako dak ako kehirdunji ako dothulang ma pini alom son? Pini ladak, kesana ko, Rongchilu aklam, asor atum aphan kachoro kangji lason hirjir chesik do. Oh, oh, oh. Kalang. Oh, amen abang ke tha. Amen nangli men abang pachini tha. Monica Beypi. Monica Beypi. Pu abang hedi don atum, Monica Beypi Hamren pen, patumi ta, hirjir, hirdun-etlo don atum. Jo ako pini ta ako dothulang. Jo ako neli patang pon thubompo. Jo. Oh, don marli, jo, arni kangsamlo. Monit ongbomlo, arni kangsamlo mati di. Penap arni senlo don marli. Penap ke 25 arni lo, penap ke pining ningkan 2024 aningkan Karbi Lammet Amei, ningkan isi ameipi abang ke penap ke kejutpo. Jo. Penap rat ameipi abang ke ilitum alohi sarpo chopha, ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi, alohi sarpo abang chophaponlo don atum. Lasi jo, monit dopiklo, non abang hedi, arni kangsamlo mati di. Arni kangsam monit vangbomlo, lasi penaplo pulote bisi monit ong-opo don marli. Jo. Moning abang ke konat tong ebi ne, moning ningkan 2025 aningkan abang hedi, konat tong ebi ne, ne ladak pachini pon thupo. Mo birta longlong te. Oh, don atum, hadak abang hedi, lama kangthur athai lo. Oh, patumi lama ingthur don atum. Ladak hedi, sop pen hedi, lama hedi, 57 do. Oh. Hala abang ke, meiphu si, hala sop lek abang ingthurpo don atum. Hala patumi ingthurlo mati di, hala abang ke, meiphu si kangthurlo, meiphu, sar Borim Ingti si hala abang ke kangthurponlo patumi. Oh, lahai abang ke la sop pen hedi don atum ladak hedi. Sop pen lama 57 do. Education Department Karbi Anglong ke, ha, Rongbong Terang along 1964 aningkan primary school kethan. Oh, non ke ajo mati don atum. Ne ajo hedi mohor chine mathai paklangpo. Ajo kopi pisi ladak, light kepi ma, current atur pi pisi kedo ma hedi. Ne nangpaklang dampo non hedi. Oh, jo. Ladak abang ke pini abang ke, nithom kechok pini abang ke 24 anungve lo mati di don atum jo. Oh, dak abang ke mohor chine atum ta dopiklo jo. Jo, mohor chine bomlo. Jo. Dak abang ke bisi jilik milik light avelo la hedi. La halogen light pilo la cholo dom thulo dak abang ke jo. Jo, lahai ke. Goma korjang photo ni ra bang e. Jo. Keme so selo don atum jo, mohor chine athai thuke jo. Chine bang dopiklo. Ajo lo mati di, light side pen ba di lang me-olo jo. Jo. Ke ladak abang hedi, ladak abang ke DSLR pen hedi, dak abang ke mohor, mama si mohor chine pi ma hedi. Dak abang ke, jongsi nangtum la photo jongsi hedi nangtum WhatsApp along te send pon-i pulote hedi, dak pen si kep don atum. Oh, jo. Kangbom nangchengbomlo. Halahai osomar atum othi. Monit dolo nungve abang e. Amuluk dolo monit, amuluk chetong olo, anerlo abang monit kompik hedi. Eta anong ave abang monit dothu lo yo. Chelang me muchot lo yo, non abang hedi.